Dungi di leon ma tuau aru sada songon tukot hut ma didok hehe maho suhatima jogo ni debata godi langgatani dang akan maksud barisi laosi ma iya andaman pagduguni jogoi unang suhati anggui ay nunga di pasati tuweka pagbegu padege legio nasida do hutan na bariai leleng di 42 bulan. Dungile honoku matau na dua setindangiku asa manuriangi nasida maguloson hori leleng di 1260 hari nasida mana dua haujetun jalan dua pagpalituan akan chongjong di hadapan Tuhan ni tanoi ia adong nanaing majahati nasida bukag maapi sian pamangan nasida mangalang musuh nasida ia adong nanaing majahati nasida ikon songonido ibana mati nama kuaso do nasida makisu langit asa unanggo udah diaka ari panuri angon nasida jadi nama kuaso do nasida paibaron aka aik gabe mudak jala bakonahon nasa pursugon tu tanui manang BHP jojo nadiro hanasida anggo dong dipatulus nasida panindangion nasida nakom habitangi sian banua toru magmusuh dopak nasida taluhonon nama nasida jala pusauna peak mapake nasida di halaman huta na balgai ia goa na partodion sodom dohot misir adi siro nang takpajal nang Tuhan nasidai dogi pabere-bere ni halak sian akan naposo dohot maga dohot hata dohot houng mabake nasida tonga 4 hari leleng na dang di luas taktanum bake nasida maglas ni rohama aka pangisi ni tanoi mida nasida jala maria ia pola masih tongusan silua sama nasida ala nau di papokso-pokso panuwigang na duai aka pangisi ni tanoi jadi dung salpu tonga 4 hari songgok matu nasida ton di hanguluan nasian debata gabe diojakon mapat nasida jadi lalu mahata huton kodang tu akan magdida nasida jadi di bege nasida masuaran nagogo dan sian banua gicang namandok tu nasida manaik mahamutuson dungi manaik manasida di bagasan obun tu banua gicang di panok-noti aka musuh nasida jadi di nasangobasi masa malalu bolon marupak masa paksa puluh di huta mate mah dilalui 7.000 julma kabe mabiang ma akan data dingi dipasangak madebata na di banua gicang nung asal pujian apa duaun tibu ma go cia na patoluhon dungi di palus sugu-suguan na papituhon masa gunena jadi masa ma suara nagogo di banua gicang aka dipadok nunga saha tutuhatai dohot tu Kristus na i rajau ni hasianganon bakit raja maibana go di saleleng-leleng na ia situa na 24 na diadopan di debata akan masih duli bagas habang sanabe dipatuk kak mabohina huhut disoba madebata ni nama mandok mauliate do hami tuho ale Tuhan debata si gom-gom seluhutna na mangulun waeng nang na jolo ala naung dia litoko hagogo omu nabelgai jala ala naung bakit raja ho nunga tarimas aka bangso kabego marimasmu dapat matiki niakan naung mate asani human uhut mangalihon upa tu akan naposom ima aka panugiangi dohot akan nabadia akan namakiabiari guaru akan namemet godi akan nabelga hun mangago akan namangago tanui dungi takukah majogo ni debata na di banua kijangi kabitari dama putih pak padanan na di jogo nai jadi masa maka hirap dohot suara konggog dohot lalo nang ampulas na belga